Boksa, chalo, selfie. Tanvi. One, two, three, go. Hey guys, kumríksudung appíng, ngo Tanvi Patir bí. Odokké silo ngo বহুত দিনৰ পাছত video bonai dungku. Dekko din pasot do. Dekko din pasot do video bonai dungku. Longkosin bolopain kangkapé gílatoma, okai boi. Ada apa mana? Golden Jubilee, Golden Youth Festival, bolo kangkapé gílatoma, ai. Ramla. Ramkang. Bojerungko tani taddagai, ai. Kapil gílatoman, kapil gílatoman émna sé kato. Supak ajjoko aigamo dungkoi, ai dungku. Ai dungkoi. Ai dungku. Mane porikha ngésin dung. Émpila aipé aiku bonai. Jentene ai dungku bona. Odokké short video ngémsin émpil bonai lamap dung. Ai. Émpil bonai ku bona supak kolokké ai dungku bo jeti ai. Time paroga. Odokké supak sé gídung ngolukko so lubitapa. Ranju Mili kayé bí gídung. Ranju Mili kayé bí gídung, ngolu kumu so dung, ai. Odokké bí yampo Miro cinema solai émdak. Dibrugarh so, ai. Odokké supak Ranju Mili kayé ma ajjoko ngolu kapiyé. Dekhai poye. Dekhai bita. Ada, loi jao. Odokké guys, Boxer bísin molama mikang, ngosin molama ikang. Boxer nokko ko kikang? Aki kikang ai. Bíkké aki kikang, odokké ngo Ramkang. Boxer bísin mane hémpéna, Boxer bísin aki kinamko mane longko kabong kapé kason aki kidag émna. Odokké bím X-ray lasin kamoka, mane ultrasound ikana, ultrasound ila odokké ultrasound do okkosin lentomang baru, normal émna lenka, tothapi doctor dé ludak bona gas hobo pare émna na, gas ai. Supak aki kinam dé aidakku. Aidakku. Supak baru aidakku aki kinam dé ajjokoté bíkké aki ki maje homoy aki kinamko lenka na. Odokké supak gas dokkai dam dorak dokkai dungku baru ultrasound idak dosin sob normal e ulaise ai. Normal e lenka. Odokké bík babu bai, o babu dé bai gísaragai. Odokké bulusin, bulung X-ray la ultrasound na appíng kabo kabona ai. Odokké supak normal émna lenka bona. Odokké séko séko okang video sém kaluji nolumsin lupangko. Sok bulukké gas হোৱাৰ কাৰণে হৈছে packet bostungém dodak bojeko. Chocolate ém dodak émpila gas ese ten bébésin aipé dodak. Guys, ngo bí, baba bí amupé ludang ngolu doma packet bostungém. Doma aipé. Bulu packet bostungém dodak émpila kokang sékai kaldungmílo nolum lupadung, nolu packet bostungém doyok, sémpé Boxer bí kémpé aki kipéké, ei, appíngém kumpadung, ei, nama? Sékosin packet bostungém dop lagimang. Packet lok bostungém dop lagimang total pé. Odokké. Odokké guys, sékoi Ranju kai bí. Ranju kai ma dekko din pasot kai dungku, Ranju kai aidun no? Aidung, aidung. Tanvi ma ngo youth festival lo kabegiyém na motungai, bel bí ramna dungai émna. So, ngo pak ramdungku. Bolokké gísara nangkula ekdom okkoy sagru sagdung, sordi adung, mane dhuli anchuto no aikang gítoma, dhuli anchuto. So, odokké supak Dibrugarh so gíla, Tanvi bulukko so gíadung, so gídung. বহুত দিনৰ পিছত ngolusin appíngé kaparungku. Kaparungku mane longko ngo kabek tunga bonaté ukum sopé বহুত দিনৰ পিছত আহিছে আৰু। Ai. Odokké aila dung namnai tatpopé. Aila dung. Odokké ha, ngo mitpan dungku. Congratulations, anyaram. Bolo, ngolukké pasjon ko YouTuber amin minka, video lenka. Odo Tanvi bulukké sin amin dé minte ragai. YouTuber kídídém kangkan kangkan dém YouTube vlog ém mola ngoluk homaj sok ainé Rengama lok doying kídém léngkanna raijém. So social media lo, YouTube lo, kangkanpé bulu podor ngoluk Rengama lok doying kídém bulu prosar galok. Bulum ngolu eibar competition akare imapé ngolu consolation pé ayo pé kídém consolation pé ngolu. Ngolu bitak. Migang Ponmo Mili Guamok, yabak pil bito. Mimé Tanvi Patir, yabak pil bito. Odokké aru sékom bitang kinda. Ronju Mili. Ngolu hupak. Ngokké sin lenka, Tanvi ké lenka, Sanjeev da ké lenka, odokké Biswajit Panging ké, odokké GK channel ké. GK channel ké, Padma Mili ké. So, pasjon ko lenka émna nolu abayang kintoi bopé baru ai, édémpé mindagai. Pasjon ko lenka émna বুলি সেই বুলি নহয় আৰু pasjon dé top বুলি নহয় আৰু, এই কিবা এটা ভাল পাইছে আৰু। Mane competition émna na buli dunga na. Kintu competition dém tu podom na ilana bostu ma. Ilama. Karon YouTuber édíko video monna dung ai. Dung. So odok tu, okko émdakom sin bulu, mabonam dém bulu select la top 5 dém bulu screen do léngkan. Odokké débona nolu sékosin oinum mélduyok. Ai, oinup sékosin méldub lagimang je ngo kai ko ngo amin ko minte tomang. Kintu Tanvi bulum dém credit bipodam na. Sémopin ajjona ko korong lise. Kintu director sém na lupai mana. Director sé, sanyi sé enokuake okko modu na, juntu short video mola mola. Ekdom ngoluk kahini lise ba ngoluk tani kelu dé okai mal durang mala. Édém bulum eta comedy entertainment pé léngkannam dé. Aipé mane credit biponam ma ijo dung. Sémparu ijo lagida ngolukké aumang kelu sé. Mane, সেইকাৰণে প্ৰথম dokké bo ngo je, aipé Tanvi ma imoto, imoto na lulungai sir. Aru jiman pare nolum sin luka. Channel sém subscribe lo matoka, nolu kapai, kapai émna. Kapai émna. Todém kapai. সেইমতে ajjok দেখাই la dusin baru ai. যিমান আগবাঢ়িব লাগিছিলে হয়তো ইমানখিনি পৰা নাই। Émdakom ngolu sin chesta til dung, nolu appíng jodi aya bitil dupé mílo, support til dupé mílo, ngolu ai sémpé agbahil gítuye. Gotike édé abona odokké bí supak ngo ajjoko, oinu doido ajjok gíyot poibo. Hoise Miro doidém, Miro do yampo solaiye, ai. Mane silo yampo mane ngolu Dibrugarh so. Dibrugarh so. Dubar kikangai bo. University lo first premiere ika. Kako so ham cinema hall to léngkan ka. Odokké prai tu Miro dum tu prai Mising dolung kídí tu léngkane yamto bo, ai, prai kangap to bo sin pé. Kintu supak réngama kindil dung asolote Miro cinema dé mila nolu édík labh kan ba édík luksan kan. Ai, karon nolu, karon nolu tatpai ko next sir ké aru ngok interview lo. Aru kangkana pé lubi pé. Ite aru no A to Z tatlai. Tatlai. Édík kapé cinema sém planning ila sémpé réngamém léngkanton. Léngkanton. Aru édíko kapé ikan kapé ima. Sé dhemali so nilima. Édém ngok podcast channel do nolu kapai ko. Ayo buluk sul okko lapa. Aru ngolukké success party sin iya. Miro success party do, aru sir bulum sin appíng goliye. Ngolukké prai YouTuber duye. Duye. Bulum ngolum okome tatlang tatduye. Ngolukké ngo okol dumang okko gutei team duye. Gutei team duye. Director duye, director duye, ngolukké actor jiman main main actor duye. Okko gutei team duye. So, appíng démé kapé ila sémpé cinema sém, Miro cinema sém, réngamém laring nato. Aru iman planning ila kom homoyot, kom homoyot lomna shooting ila, lomna okko ila. Digholia okko ya, kintu ngolu mane édémpé dekkama mapak ila akkum sinye matoma. Matoma. Continue isaran ka ingap, cinema sil continue dangkan takbo ektang kuin jaga mamang. Mamang. Éfalokké léngkan, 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 supak Dibrugarh so, lakori ladung ko mane. So, irnam sogai tatkinai lagbo, cinema নিশ্চয় success হৈছে. Alu dule mala, Miro success party dung. Success party dung. Ilapé. Ilapé, odokké ayop information dé baru pabo, ai, appíngé réngama kinpai. Odokké asolote. Sokké, ngoluk YouTuber kídíng sin, thank you. Séko séko premiere show gíla, ngolu video mobika sin. Mobika sin. Ngolu cinema dé. Prai okko bulu Jonai Roaster bulu gídagai, Opana bulu gídagai, nolu gíka Tanvi bulu. Diti bulu sin gídagai. Diti bulu gídagai. Aru gudungai dekko. Bulu appíng dé gígelang kula cinema dé, appíng kapura na, appíng dé, mane, cinema sé okko dé uthai likto tu. Aru édékki aru tani demand bomka. Ngo tu. Odokké Sanjeev Mili bro tu lagi tilai tu. Sanjeev Mili. Bí tu cinema dungai bong. Dungai bong. Aru tani bong. গতিকে appíngkolopé sin thank you জনাবই লাগিব। Aru omoilo gogeko sin, ai, যেতিয়া success party হ'ব, odo tu gogerungko. Yampo, ngolu ako Tanvi bulu kaiku cinema. Kaiku, mane kaiku. Kaiku. Kali lungai. Odokké Tanvi bí ngo gípunana kintu bí dance soi suru umna. So, mane ngolu korong kídí sé okol, okko imapé, appíng ikisunam daida. Lubi sula matu. Yampo okol aiya isin. Sim supak bí dance sola sola, hoitu dance dé aikupe pare. Bapa YouTube modung modung, aru yampo pé ei মানে multi talented হ'ব লাগে। Mane talent dém jetia no itil duyen, itil duyen, odopak kindak je okol ngo aiya dan. Ai, mane, edi, no, okko komil dung supak lubito ba dance sol. Yirnam sa ajjo kom da. Poril dung, ei, video, YouTube video bonai la dung. Everything কাম কৰি আছো। কিন্তু load ল'ব পাৰিছে আৰু émna lupaibonai. Na director aidak je. চেষ্টা কৰি আছো। Odokké guys, silok video sém sogolok moidumbo appíngé like, share, subscribe bilang. Bye bye. Bye bye.